Russia pen Ukraine aron thama kachingthur pinir ni an ning ko rahini plengtang lo lapuke ke ongdung aresim America penta Ukraine phan ke rap kapaji dunje lam the America President Joe Biden pen pangdak pontang lo Russia pen Ukraine de long ron thama mongwe ke job tam lake pini an ni ingora hini por plengtang lo bang suri hinia muluk ki thi ke jang alamar jan ke klang bo halong pini le thota bom kapang bo pon thobirta put thot klang pon thu Russia laban Ukraine dead hiniang bong kachar bo kuman tu lo kapajut po International abirta alu along ke paklang pona tengke Russia lapen Ukraine ang bong kachingvai pon phurun pho anapor plengtang lo bonta non ke thek pon long among ke jaba teng pulote ron thama ki clip ji ang ring amatsi avi bino la song bong pen non akimi abirta ke klang pon thula ke America a dead pen uterine phan kachirap cheto dunja birta siklang lo somindara rara tumle ron thama kang ton pon ning hang seta America anat pen ke ning ke hang hia birta si long pon lo labang solam the America amai phu Joe Biden pen than pachini pon ron kacheda na resim ke rap kapaji run chotkali America President Joe Biden pen ke pachini pon ateng pulote sika crore suri si dollar tangka Ukraine phan ke rap kapaji run along home pharon aircraft anti aircraft system paji run thupo la anchota kali hum surisir cap anti tank ahile aphai America ben Ukraine phan kerap pajir bidumpo lason si Russia la pen Ukraine ang bong kacheteng kheng ponalong ki ongdung risim ka salondon pen aning pathidun lo lapu Russian army military atum ron among ve ington pon pesi Mariupol hospital Ukraine along a hiring tang rak pen bom pang bo pon thulo bangso bom kapang bo ponalong America anat pen thedung ajai mekedeng pon birta klang lo America mai phu Joe Biden pen kapachini ponalam the lapuson henlo drone camera anparta thedung arisim kangtang ki rap kapaje dunja birta klang therapy Ukraine mai phu Volodymyr Zelensky pen rachari American Congress phan kachuru pipon Ukraine mai phu Volodymyr Zelensky lam the si pen kapachini laki nitum ron thama phan ningamatsi hanghe la soa ka matha pen nilikaning je kang tung lake apor pader ri pin pen bang soaron pakli ponang pupusi nili mathalo det hini ka charvo Russia la pen Ukraine ang bong prabjin pen ron thama mong wi ing haponang pupura International Court of Justice hong jaya long pen kapang da kon birta longpon bonta Russia mai phu Vladimir Putin pen ke kroi ke deng ponalam kopi ko sonma bangki apora longsi klang International Desk Report, Caribbean Nova.